Oduvijek mi je bilo smiješno tih vlasnika koji lažu za njihove pse. Naprimjer, jedna moja drugarica je lagala za svog psa da zna 50 komandi, a onda kad sam ja došla kod nje, pas nije znao ni da sjedne. I govorila je da njen pas zna da ide bez povodca. Kao prvo, pas nije znao ni da ide na povodac, a kamoli bez povodca. Dobro to za trikove, ali i za granule. Možda vam pas jede pedigre, a vi se pravite cool i govorite da vam pas jede Brit ili Jakanu. Mislim, i vlasnici tih pasa ne samo što lažu za njihove pse, čak i za njih. Naprimjer, ja sad mogu da izlažem da ja imam 15 godina, a ja imam 11. I da, lažu i za njihovo ime. Naprimjer, ja se sad zovem Hana i ja možda želim da se pravim cool i kažem ja se zovem Emilija. I to bi bilo to. Znam da je prekratko i da mi je aktivnost propala. Vidimo se u idućim videima, čao!